Без үҙебеҙ башҡорттар, күп ырыуға баш йорттар. Беҙҙә гәүһәр, беҙҙә яуһәр, беҙҙә һәр бер ашлыҡтар. Хәйерле сәғәттә, ватандаштар. Эфирҙа башҡорттар. Германияның Эрфурт музейында Наполеон дәүрендәге башҡорт яуырының ҡормандары һәм уҡтары һаҡлана. Шул осорҙан һаҡланамы, Урал ағай? Ә ҡорман нимә ул? Уҡ йәйә һаҡлап йөрөтә торған һауыт. Уны һаҙаҡ, ҡалъян тип тә атайҙар. Донъя хәбәрҙәренә лә күҙ һалайыҡ. Тағы нимә менән көн итә беҙҙең милләттәштәребеҙ? Рәсәйҙең төрлө төбәктәрендә Рәми Ғариповты иҫкә алалар. Силәбе өлкәһе Мейес ҡалаһының халыҡ ижады йортонда Ағинәйҙәр ижтимағи ойошмаһы Башҡортостандың халыҡ шағиры Рәми Ғариповтың тыуына 90 йыл тулыуға арналған әҙәби сара уҙғарҙы. Екатеринбург ҡалаһында Ләйсән башҡорт-татар ансамбле башҡорт һәм татар ихаталары тип аталған интерактив күргәҙмә эшләй. Ул Рәсәй халыҡтарының мәҙәни мираҫ йылына арналды. Ырымбур өлкәһендә башҡорт мәҙәниәте, көнкүреше һәм этнографияһы йорт музейында Гөлүзә Мөшәрипова һәм Зинфира Ғайсина етәкселегендә башҡорт милли кейемендә ҡурсаҡтар эшләү буйынса оҫталыҡ дәресе үтте. Афарин, милләттәштәр, бик ҙур эштәр атҡаралар. Эйе, уңышҡа тура юл ауырлыҡтар алдында йөгөнмәү. Йөгөнмәү? Был һүҙ нимәне аңлата ул? Тәүгә ишетәм мин. Йәғни баш эймәү, бирешмәү. Йөгөнөү. Опускаться на колени. Күсмә мәғәнәлә баш эйеү, тез сүгеү, йөгөнөкләү. Дошман алдында йөгөнмәү. Юғары көстәргә йөгөнөү. Ат йөгөнөп йөрөй. Ул тиклем йөгөнмә. Телебеҙ шундай баш әүрә. Уны үҙебеҙ ярылатмаһаҡ ине. Башҡорт телендә һөйләшәйек. Күңел дәфтәренә яҙып ҡуйҙым, Урал ағай. Йөгөнөргә иҫәп юҡ. Афарин. Ҡара генерал тураһында ишеткәнең бармы һинең? Әлбиттә, ишеткәнем бар. Бөйөк Ватан һуғышы ҡаһарманы, Чехословакияның милли геройы, легендар разведчик Даян Мурзинды шулай итеп йөрөткәндәр. Вафа Әхмәҙуллин тураһында ишеткәнең булдымы? Юҡ, ишеткәнем юҡ шикелле. Кем ул? Бына шуныһы үкенесле, Шәүрә. Яугир фронтовик, бөйөк татыр партизандар отряды командиры Вафа Әхмәҙуллин да үҙ исемен Даян Мурзин кеүек Чехословакия ерендә данланы. Ул да оҫта разведчик була. Уның батырлығы тураһында ҡыҙғанысҡа ҡаршы сит илдәрҙә күберәк беләләр һәм хөрмәт күрһәтәләр. Бөйөк Ватан һуғышында күрһәткән батырлыҡтары өсөн Вафа Әхмәҙуллин 2 беренсе дәрәжә Ватан һуғышы ордены, Чехословакия тәрһе ордены, батырлыҡ өсөн медал менән бүләкләнә. Чехословакияның хөрмәтле гражданины исеменә эйә була. Ләкин был медал исемдәр хужаһына һуғыштан һуң 24 йыл үткәс кенә тапшырыла. Һуғыштан иһә Вафа Әхмәҙуллин ябай һалдат сифатында ҡайтып төшә. Вафа Әхмәҙуллин үҙен уҡытыусы булараҡ та ошо мәктәптә бына 35 йыл мәктәптә эшләгәнемә шул тиклем ғорурланам. Ул һуғыш тураһында һөйләргә бөтөнләй яратмай торғайны. Бына аҙаҡ аның кем икәнен белгәс, оның тураһында яҙа башлағас, ҡыҙыҡһынып һорай башлағас, улым, һуғыш иң яман нәмә, һуғыш булмаһын, һуғыш кәрәкмәй, бөтөн нәмәне һуғыш булмаһын өсөн эшләргә кәрәк, һуғыш булмаһын өсөн йәшәргә кәрәк, минән һорама, мин һөйләмәйем ди торғайны. Өсөнсө рейх командованиеһы Бейек Татар партизандар отряды командиры Вафа Әхмәҙуллиндың башы өсөн 4000 крон аҡса вәғәҙәләй. Уны юҡ итеү өсөн тиҫтәләгән хәрби операция ойоштора. Ләкин фюрерҙың ҡан дошманы исемлегенә индерелгән совет яугирен ҡулға төшөрә алмайҙар.
ул вакытта әле яш журналист Рызван Хажиев бер балык тоткан вакытында яр буенда килеп, ирдәрсә утырып, ул асыла башланы. Берничә шулай очрашу үткәрү хөдәмдәһендә район газетында Словакия таударында дигән уның зур очерги барлыкка килде һәм буны мәсетләр белделәр. Ой, ниндәй зур герой кеше икән дигәндә. 1969 елда СССР оборона министрлыгынан Мәсетле районы хәрби комиссариатына хат килә. Унда Хөләймән авылында яшәүче Вафа Әхмәдуллинга һугышта күрһәткән батырлыктары өчен 1939-45 елларда расланган медаль ордендарды тапшыру һорала. Был хәбәр район халкына гына түгел, яугирдин гаиләһенә лә олы яңалык була. Анда баргас, шейхтәрнең менә безнең атайда шул тиклем хөрмәт итүләрен, шул тиклем улылауларын, шул тиклем яратуларын күреп, аптырап калдык. Вафа Әхмәдуллин һугышты көнчыгышта, Сик буенда элемтәсе булып каршы ала. Каты алыштардан һуң отряд камауга кала. Уны йөреп сыккас, партизандар отрядына кушылалар. 1944 елдың август айында Вафа Әхмәдуллин бер төркем хәрбиләр менән Словак илендә башланган кораллы күтәрелешкә озатыла. Шул ук елдың сентябрь айында Бейек Татар исемле партизандар отряды оештырыла. 300 солдаттан торган отрядка командир итеп 23 яшьлек Вафа Әхмәдуллин тәгаенләнә. Беренче Украина фронтының партизандар хәрәкәте штабы мәгълүматлары буенча, Бейек Татар партизандар отряды тиктәләгән уңышлы операция оештыра. Бехисап хәрби коралдан тыш, улар корал тиелгән 3 поезд, немец штабы һәм вермахтың 3 полкын юкка сыгыра. Әйтергә кирәк, Вафа Әхмәдуллин җиткезелек иткән партизандар отряды һәр алыштан тиерлек югалты хылсыга. Где-то он никогда не думает о славе. Ул нык тулкынланып, дөресен әйткәндә, илап, хәтерләп, шул тере калган үзенең солдаттары, үзенең отрядындагы һәрбер кеше турасында хәзер кемдер алар, ничек яшәйдер, шул тиклем куанып, шул тиклем шатланып килә торган. Һугыштың битүен, безнең еңүне менә ошо кешеләр тәэмин итте дигәнен мин хәтерләйм. Борын башкортлар өй түренә нимәне кадерләп элгәндәр, Шәүрә, беләһеңме? Нимә элгәндәр икән? Бәлки артыш элгәндәрдер. Я булмаһа кием халым урдаһын. Бәлки тәрбия сыбыгындыр. Сәңгелдәк, бишек. Бишек зур дөньяга ишек. Дәүләт ишек аша, бала сәңгелдәк аша керә дигән борынгылар. Шәүрә, һүдемде ниңә бишектән башланым? Быел Тамыр каналы үзенең матур юбилейын билдәләй. Бына ошо йорт түрендә диләр. Гаилә куты булыр сәңгелдәк уларның беренче тапшырулары ине. Мин уны бик яхшы хәтерләйм. Улар әле лә тоткан юлдарына тугрылык хаклап, үз асылдарына тугры булып кала килә. Булан өчен уларга тик афарин тиергә генә кала. Әйе, Тамырдар республикала беренчеләрдән булып Орфей яулаган телеканалда. Ошо вакыт эчендә унда меңәрләгән кыз һәм малайдар канат ныгытты. Халкыбызның рухи байлыгын күңеленә һеңдергән илһөяр, талантлы егет кыз булып үсте. Гөлназ Фәрит кызы Колхарина, тележурналист, Башкортстан юлдаш телевидениеһының Тамыр балалар телеканалы директоры. Башкортстан Республикаһының атказанган матбугат һәм киң мәгълүмат хезмәткәре, Россия Федерацияһының атказанган мәдәният хезмәткәре. Телефильмдар сценарийдары һәм проекттар авторы, продюсер. Төбәк телевидениеһын үстерүдә югары казанышлары өчен бронза Орфей наградаһына лайык. Россия телевидение даирәләрендә танылган медиа шәхес. Һаумыгыз, Гөлназ Фәрит кызы, рәхим итегез, утырыгыз. Түргә үтегез. Заман башка, заң башка диләр. Менә ошо 30 ел эчендә иҗат коллективының бурыстары үзгәрешләр кисердеме? Юк, Тамыр телеканалының тәү бурысы безнең
туган телебезне хаклау, үстерү һәм балаларыбызны бына ошо үзебезнең туган мәдәниятебездә тәрбияләү һәм бына ошо Луиза заматына 30 ел элек куйган максат әле лә актуаль безнең өчен һәм шуңа күрә без максаттарыбызны алмаштырып, ярты юлда ат тугарып юнсымайбыз, уга безнең вакытыбыз да юк. Менә шул максатты, әлбәттә, заманса усулдар белән икенче төртлерәк итеп тормышка ашыра барабыз. Хәзер инде тел мәсьәләсе җәмгыятьтә бик кискен тора бит. Бына ошо тел мәсьәләне һезнең карашыгыз. Тамырдың тәүге сәңгелдәкләренә төшә торган балаларны без бөртүкләп кенә ия инек. Хәзерге көндә башкортча һөйләшкән, тапшыруларда алып барабыз дип атлыгып торган балаларның ханы тиҫтәләгән генә түгел, йөҙәрләгән, хатта бәлки меңләгәндер. Шуңа күрә минең уйлавымса, әлеге мәлдә безгә әгәр дә бына ошо телебезне үстерү буенча яңа усулдар, яңа юллар асылып тора икән, бик һәйбәт. Һәм без бына ошо асылмаган юлларда үҙебез асып, асылмаган ишектәрдә үҙебез асып, телебезне үстерергә, балаларга еткерергә тырышырга тиешбез. Уның өчен әлбәттә туган телдәге мөхитте киңәйтергә кирәк. Шуңа күрә Тамыр каналы ул телевизион тапшыруларына эшләмәй, шундай зур масштабта төрле әйтәбез бит офлайн проекттарда без эшләргә тырышабыз. Без шул максат менән Родина кинотеатры белән берлектә Родная среда һәр шаршамбы көндә шундай үзебезнең фильмнарны күрһәтү оештыра килдек. Әле бына пандемия сәбәпле әзрәк туктатылып тора. Мен безнең яңадан башлаячакбыз. Һәм безнең елдагы концертлар, саф һавалагы байрамдар һәм башка балалар бөтен йөрдә лә башкорт телен ишетеп, тоеп үсергә тиеш. Бына шуны без әгәр дә үзебезнең максатыбыз дип куйсак, тел мөхитен киңәйтүдә минең уемса үзенең телендә һөйләшкән буын буласак әле. Тагы бер проект Тамыр селтәре уңышлы эшләп килә бит. Без күп кенә сюжеттарда бына ошо районнардан командировкага сыгып тормайса, аксабызды сарыф итмәенсә, үзебезнең яшь хәбәрчеләребездән алабыз. Бу әлбәттә бер яктан шул тиклем уңайлы, һәм икенче яктан менә бу балаларның фикерен әйтә белергә өйрәтә торган бер шундай матур гына проект ул. Шуңа күрә без уның гомерле булуын, дәвамлы булуын бик теләйбез, өметтәбез. Гөлназ Фәрит кызы, бына замана балаһының үсмерләрнең игътибарын нисегрәк яуларга, уларның уртак телде нисегрәк табаһыгыз? Әлбәттә, уларның кызыккан даирәһе менән безгә лә кызыкканырга кирәк. Бу бик катмарлы әлбәттә, чөнки балалар, заман балалары телевизорда бик ерак карый башладылар соңгы сорда. Шуңа күрә без инде үзебездә телевизион контент дип әйтсәк тә, уны фақат телевизордан карый торган тапшырулар, проектлар эшләү безнең максатыбыз түгел, туган телдәге контент эшләү. Һәм бала уны кайдан карай, телевизорданмы, интернеттанмы, уны инде бөтенләй икенче һорау, икенче мәсьәлә. Шуңа күрә безнең балаларыбызга, заман балаларына кызыклы булган, уларның күңелен үстергән, уларның күңелен хаклаган, яклаган шундай проектлар эшләргә дигән шундай максатта без. Уйлап карасаң, без бит инде телде үстерәбез, телде хаклайбыз дибез. Әгәр дөресен әйткәндә, туган тел ул үзебезне хаклай. Ул безнең балаларыбызны хаклай. Үзегез тойганыгыз бармы икән? Үзенең туган телендә һөйләшкән, ата-әсәһе менән аралашкан бала, ул барыбер күпкә яклаулы һәм күпкә тынысрак була кебек. Бәлки ул минең шулай үземнең субъектив фикеремдер. Ул телде бит үстерү өчен күп нәмәләр кирәкмәй. Ул берендә дә сыгым талап итмәй. Унда тик һөйләшергә кирәк. Һәм ата-әсәләрнең шуны аңламау мине хайран калдыра. Бана нисәмә ел эшләйбез, нисек инде үзең белгән әйберде һәм балаңа өйрәтмәйһең. Чөнки тел бит инде ул һөйләшкән һүзләр генә түгел. Тел ул тотыш әдәбиятка юл аса, ул һинең тотыш мәдәнияткә юл аса, тарихка юл аса һәм мөгаен бик авыр сактарда ул үзенең туган көйен тыңларга һәм минең телем бар бит әле, минең тамырларым бар бит әле дигән уйга һыйынырга уның форсаты буласак дип уйлыйм. Шуңа күрә телебезне үстерәйек, телебезне һөйләшәйек, индидер уны дәүләт эше дип кенә калдырмаек. Әгәр дә үзебез һөйләшәк, үзебез өйрәтсәк балаларыбызга һәм менә башкортча булган сараларга дәррәү килһәләр, Родина кинотеатрында фильмдар күрһәтәбез бит әкиятләрдә. Шунда ла кешеләрне кайһырда бөртүкләп яябыз. Улай бурга тиеш түгел дә инде. Алакта әйткән булар, без һездә белмәңсезләр. Нисек белмәйһегез инде? Балаһы булган һәр башкорт ата-әсәһе ул тамырга социаль селтәрдә язылган булырга тиеш. Безнең Тамыр каналының Инстаграмда ла, бәйләнештә лә һәр вакыт анонсларыбыз бара. Алдан ук әйтәбез, кайда инде мероприятие, инде сарай икән, һәм балаларын башкортча һөйләштермәенсә, тугаста инглиз курсларына һәм башка курсларга тарткылап йөрткән ата-әсәләр
мына шуны уйлаһындар ине. Улар балларын яклаусынан, хаклаусынан яздыралар бәләкәй сакта ук. Гөлназ Фәритқада әйтергә кәрәк, һәр бала өсөн ул ниндәй генә яшьтә булмаһын, шулай ук үсмерҙәр өсөн дә һеҙҙең проекттарға эләгеү ул зур мәртәбә бит. Һеҙ был йәһәттән нисегерәк һайлап алаһығыҙ уларҙы? Күп осраҡта беҙ балаларҙы түгел, балалар беҙҙе үҙләре һайлай. Бик күп ата-әсәләр үҙҙәренең балаларын телевизор экранынан күрергә теләйҙәр. Һәм улар беҙгә шылтыраталар, язалар. Һәм шунда беҙҙең мөхәррирҙәр бер генә һорау бирә. Һеҙҙең балағыҙ теләйме уны? Әгәр дә эйе, балам да үҙе теләй дигән яуап булһа, беҙ уларҙы мотлаҡ саҡырабыҙ. Һәм беҙҙә проекттар бик күп бит инде. Хәҙер Сәңгелдәктән башлап, Әлләсене алып барыусылар, Тау-Тау хәбәрҙә алып барыусылар, шуға күрә беҙгә балалар бик күп кәрәк. Беҙҙең вокал студияһында әлеге мәлдә 50-гә яҡын бала йөрөй. Шуға күрә, әгәр дә баланың үҙенең теләге булһа, ул инде үҙе әсәһен, атаһын етәкләп тамырға алып килһә, шул бала инде беҙҙә эшләп китә. Ул ысынлап та эш. Сөнки ҡайһы бер съемкалар көндәр буйына, төндәр буйына ла һуҙылып китергә мөмкин. Шул ваҡытта баланың көсө лә кәрәк, аның холҡо ла кәрәк, һәм уның теләге булыуы ла кәрәк. Рәсәйҙең үҙендә башҡа яҡтарҙа бына һеҙҙең эштәрегеҙҙе нисек баһалайҙар? Һеҙ бик күп конкурстарға ҡатнашаһығыҙ бит инде. Шул хаҡта ла әйтеп китәгеҙ ине. Рәсәй кимәлендәге ҙур телевизион конкурстарҙа Тамырҙың абруйы бик юғары. Хатта уйлап ҡуям, артыҡ юғары дип. Милли телдә балалар өсөн ижад иткән каналға ул тиклем еңеүҙәр, ул тиклем дан шөһрәт, ул ҡайһы берҙә шул тиклем ысын түгел кеүек тә тойола башлай. Сөнки беҙ ТЭФИға барһаҡ та, «Миротворец» дигән шундай ҙур ныҡ конкурс бар, «Герой нашего времени» дигән иҫ документаль фильмдарҙың шундай ныҡ профессиональ конкурсы бар, «Включайся» халыҡ-ара балалар телевидение конкурсы, «Федерация» исемле шундай ҙур ҡатмарлы конкурс бар. Рәсәйҙең медиа шәхестәре, улар барыһы ла беҙҙең эштәребеҙ беләләр. Һәм бына был фестивалдәрҙә ҡатнашыу, ул Тамырҙың ижади коллективы үҫеше өсөн иҫкиткес ҙур йоғонто яһай бер яҡтан, икенсе яҡтан бөтә Рәсәй кимәлендә беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙы балаларын ҡайғыртҡан, балаларын хәстәрләгән, шул тиклем ижади яҡтан үҫеүгә күп сығымдар һалған республика итеп таныйҙар. Беҙ Башҡортостанды бына шул яҡтан балаларын ҡараған, киләсәген уйлаған республика тип беҙ уны күрһәтеп бирәбеҙ. Шул яҡтан, әлбиттә, уның әһәмиәте бик ҙур. Юбилейығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һәм ижад коллективына, шәхсән үҙегеҙгә тик уңыштар, бына ошо изге эшегеҙҙә бик кәрәкле эште башҡараһығыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Афариндар тип кенә әйтәбеҙ. Һәм әлбиттә һаубуллашабыҙ. Һеҙгә лә ҙур рәхмәт. Һәм беҙ Тамырҙың 30 йыллыҡ юбилейы ҡаршылаған ваҡытта беҙ әлбиттә иң ҙур рәхмәтте Тамырҙы башлап ебәргән, уға нигеҙ һалған Луиза Азамат ҡыҙы Фаршатоваға әйтәбеҙ. Ул ҡуйған маҡсаттар әле лә шул тиклем заманса, һәм беҙ бына ошо маҡсатҡа хеҙмәт итеп ҙур-ҙур эштәр эшләрбеҙ әле. Йәш башҡорттар, бәләкәй башҡорттар матур булып үҫһендәр, рухлы булып үҫһендәр, үҙҙәренең телен, үҙҙәренең мәҙәниәтен ҡәҙерләп үҫһендәр өсөн. Гөлназ Фәритҡыҙы, тапшырыуыбыҙҙың йолаһына ярашлы селфиға туҡталып үтәйек әле. Шәүрә, халҡыбыҙҙың Илсе Ғайса йырының тарихын белә инеңме? Әлбиттә, башҡорт халыҡ йыры. Был минең диплом эшем. Бик шәп. Ғалимдарыбыҙ бик ентекле тикшереүҙән һуң был йырҙың авторын асыҡлауға ирешкән. Ә һин белә инеңме? Әлбиттә. Рәхмәт, студия. Һаумыгыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Башҡорт тарихы тураһында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ. Данлы Илсе Ғайса йыры һәр кемебеҙгә таныштыр. Бына ошо йырҙың авторы Ғайса Рәсүлев шәхесе тураһында беҙ нимә беләбеҙ һуң? Башҡортостан Республикаһының милли архивында уның биографияһына ҡағылышлы бик ҡыҙыҡлы документтар һаҡлана. Был документтар Ғайса Рәсүлевтең хәрби эшмәкәрлеге менән туранан-тура бәйле. Ғайса Фәтхулла улы Рәсүлев башҡорт халҡының арҙаҡлы улы Ишан Зәйнулла Рәсүлевтең ике туған ҡустыһы. Рәсүлиә мәҙрәсәһен тамамлап, дин юлында юғары ҡаҙаныштарға өлгәшкән шәхес.
Ул оҙаҡ йылдар Ялсығол ауылында имам хатиб булып хеҙмәт итә, ахун дәрәжәһен ала. 1904 йылда Япония менән һуғыш башланғас, хәрби мулла сифатында яуға китә. 3-нче Манчжурия армияның штабында мулла булып хеҙмәт итә. Рус-Япон һуғышының бөтөн ауырлыҡтарын башынан үткәрә. Тап ошо ҡанлы мәшҡәрҙә йөрөгән саҡта уның күңелендә тыуған иленә һағыныу тойғолары менән һуғарылған йыры тыуа. Һау сәләмәт ҡайтһам Уралыма, тарих яҙыр инем ташына, тип йырлай Ғайса ахун. Ғайса Рәсүлев орден менән бүләкләнгән абруйлы ил ағаһы булараҡ халыҡ хәтерендә уйылып ҡалған. Архив документтары быны раҫлай. 1906 йылдың мартында Рәсәй эске эштәр министрлығы Ғайса Рәсүлевкә һуғышта күрһәткән батырлығы өсөн ҡылыслы изге Станислав ордены менән бүләкләү тураһында ҡарар сығара. Был документ милли архивта һаҡлана. Ғайса Рәсүлев ғүмеренең һуңғы йылдарында бөгөнгө Учалы районының Иҫке Байрамғол ауылында йәшәй. Халыҡта ул әүлиә булараҡ дан ҡаҙана. 1921 йылда ошонда донъя ҡуя. Ғайса ахун арҙаҡлы Әүеш тауының битләүендә ауыл зыяратында ерләнгән. Оҙон араға йүгереүҙә донъя һәм Европа кубоктарын яулаған Нәсибулла Хөснуллин тураһында әле бына мәғлүмәт ҡарап ултырам. 100 километрға йүгереүҙә Рәсәй буйынса рекорд ҡуйған икән. Һеҙ был хаҡта ишеткәнегеҙ булдымы? Эйе, халыҡара спорт мастерына түгел ул. Үҙенең шәжәрәһен 2 тиҫтәнән ашу буынға тиклем өйрәнгән тарихсы, Ирәкте ырыуы башлығы ла ул. Ҡулларығыҙ белән до конца шығара бөтөрөп, аяҡларығыҙны тоже дөрөҫ итеп этәрелегеҙ. Әйҙәгеҙ, яңадан башлайбыҙ. 10 йыл буйы Россияның жыйылма командасында булдым инде. 8 генә тапҡыр мин Францияға барып, Россияның данын яҡладым. 3 тапҡыр Италияда, 3 тапҡыр Испанияда булып, Россия данын яҡладым. Шунан бөтөн союз буйлап йөрөдөм инде. 3 тапҡыр мин Россия чемпионы булдым йүгереү буйынса. И мин күрсәткән нәтиҗәләр әлдә Россия күләмендә беренче 4 урында торган, 4-нче булып торам мин. Мин тәүлек буйы бер туктам 269 километр, 540 метр йүгердем инде. Мысы ябык помещениеда инде. Россия чемпионатында стадионда, ашык стадионда 262 километр йүгереп, мен қойған едім рекорд ярышынықын, Россия чемпионатынықын. Менә шул турда 20 ел турды. 20 ел, менә быйыл аны 143 метрға арттырып, менің икенче урынга калды инде. Насибулла Хабибуллович безне башта бик тырышып, техникасын бөтенләй белмәгән вакытта да бик тырышып өйрәтте. Һәм чыннан да йөри торгач, безнең тыннар ачылып китте. Буыннар сызлаулары да, шыгырдаулары да бетте. Һәм 2 баскыч атлагычта тын кысылган кешеләрнеке дә хәл бетми иде. Әле күптән түгел инде 17 елны менә мен Европаның, Россияның иң биек тауы Эльбруска мендем инде үземдән. Анда менеп мен үземнең туган районның флагын күтәреп, шунда бик үземнең памятный фотография ясадым инде. Табын руының җирләреннән йөридем. Таганайда, бу Челябинск областы природный паркта 120 километр үтеп, минең үземнең ата-бабамнан Элекбайда яшәгән Мияс буйларынан йөреп кайттым. Биредәге видеода сез 112-нче данлы башкорт кавалерия дивизиясында катнашкан тәтишеләрнең мактаулы исемлеген күрәсез. Аларның фоторәсемнәрен карыйсыз. Бу фото минең карт әтием 41 елны Куяда станциясына сугышка киткәндә. Менә бөтен семьясы белән менгәннәр. Менә минең әнием, карты, карт әтием пехотина службасына сугышның башына узган чаклы сугышка. Мында 14 буын Исән ханның башына, менә яңа туганнары, менә обновить барабыз. И менә бетә инде менә монда минең внук белән. Монда 1850-дән артык исем фамилия кергән. Башҡорт булыу өсөн бик күп кәрәк. Башҡорт булыуҙары саваплы. Тәрән аҡыл кәрәк, хис кәрәк. Илде яҡлар өсөн, һаҡлар өсөн ҡайнар йөрәк кәрәк, көс кәрәк.
Бердәм һәм нык булайык, ватандаштар. Хушыгыз. Һау булыгыз.